daginn, hjertalega velkomin í Bláa Lónið. Þetta afar spennandi dagur í dag og því ætlum við að kynna nýjan landslýshóp. Hér allir brúnbúnir og spenntir fyrir nýju verkefni sínu, enda mikið stolt sem fylgir því að vera valinn í landslýshóp í hestaíþróttum. Þegar ég horfi tilbaka og sé hvað landslýsmálin hafa þróast vel, þá fyllist ég stolti á þeim árangri sem hefur náðst. Þökk sé ykkur hvað þið hafa lagt mikið á ykkur í almenni reiðmennsku, fagmennsku sem framkalla meiri gæði og betri samspil manns og hests. Svo eftir því er tekið. Það skila sér bæði í hærri einkunnum, meiri samkeppni hvert og eitt sæti. Þjálfarinn hefur úr meiri breidd að velja og eru margir knapar hverja grein sem er jákvætt fyrir landsliðið. Sú þróun og ávinningur að vera með virkan landslýshóp allt árið er líka farið að skila sér. Knaparnir farnir að skilja sitt hlutverk betur með hverju árinu og allir þurfa að setja verkefnið landsliðsins í fyrsta sæti. Það skiptir máli að vera í stöðugu þróun þar sem ávallt er hægt að gera betur og erum við því að rýna til gagns alla daga. Undirbúningurinn hafinn á fullu hjá okkur í landsliðsnefndinni fyrir HM 2023 í Hollandi. Það er liðin 4 ár frá því við vorum í Berlín 2019. Það ríkir mikið spenna í okkar herbúðum og verður lagður mikil metnaður í veturinn til þess að undirbúa ykkur sem allra best. Þá erum við einnig að skipuleggja ferðapakka með víta, sölu á miðum á HM, jólasýningu í desember, auk þess sölu á fatnaði og búnaði tengdum HM. Ég vil nota þetta tækifæri hér til þess að þakka landsliðsnefndinni fyrir velunni störf í þágu LH, án þeirra væri þetta ekki möguleiki. Að lokum vil ég óska ykkur öllum til hamingju með að vera valinn í landslýshópinn og gef ég hér með Sigurbirni orðið. Takk fyrir mig. Já, verið öll velkomin og það er gaman að sjá svona flottan hóp og þetta veitir manni tilhlökkun til samstarfsins með ykkur, að vera komið með ykkur öll hér saman og það er rétt að kynna hér til leiks með mér Ísól Lyngdal Þórisson og hann er aðstoðarþjálfari með mér og við störfum mjög þétt saman við það sem að framundan er, bæði með valið á landsliðinu og með aðkomu að þjálfunar prógrami með knapa landsliðsins. Nú, landsliðshópurinn er þannig samansettur, ef við rennum svona fljótt yfir það, að í hópnum eru 9 aðilar. Það er fyrsti hópurinn sem kemur hérna á vinstri hönd uppi og það eru þeir 9 aðilar sem voru í landsliðinu áður og héldu sínu sæti áfram. Síðan koma inn í liðið 5 nýir aðilar sem koma í stað 5 aðilar sem ganga út úr liðinu. Þannig að þetta eru 9 liðsmenn, þó þeir hafi áður verið í landsliðinu einn þeirra, að þá eru það 9 liðsmenn inn í hópinn á þessum tímapunkti. Síðan höfum við titilverjendur sem hafa unnið til heimsmeistaratitils og höfðu titil að verja á frá síðasta heimsmeistaramóti, hafa titil að verja. En það er þannig háttað að Benjamin Sandur, hann vann titil sem ungmenni fyrir 4 árum síðan og vann sér þá réttindi að verja sinn titil og kemur þá upp í fullorðinsflokk og hefur sem betur verið haft góðan tíma til aðlögu vegna þess að það hafa liðið núna eins og við vitum vegna COVID það er 4 ár en heimsleikar eru á 2 ára fresti að öllu jöfnuðu. Þannig að þeir bætast sem sagt inn í landsliðshópinn. Nú, landsliðshópurinn, þegar hann er valinn, þá er hann valinn svona út frá stöðulista, jafnframt væntingum til ákveðna para sem þjálfarar telja að eigi möguleika á stóra afrekum og gera góða hluti.
Þjálfari spáir að sjálfsögðu í styrkleika mótherja í öðrum keppnisliðum út allan heim sem að mæta okkur og spáir í hvar okkar sóknarfæri liggja fyrir og að hluta til gengur það inn í þegar val landsliðsins fer fram að velja þá líka svolítið sterkt inn á þann vettvang þar sem að við teljum okkur best borgið. Eins og við vitum að þegar við förum á heimsleika þá förum við með hestana okkar út og það mikil blóðtaka fyrir Íslands hönd og knapa því að þeir hestar sem við förum út, þeir eiga ekki afturkvæmt, þeir fara í hendur á keppinautum okkar oft á tíðum og koma ennú meira þjálfaðar aftur og móti okkur svo jafnvel aftur eftir 2 eða 4 ár þegar nýjir leikar hefjast. Og þá ber að huga því að afrekshestar og pör sem að verða til að það meira að segja að fylla það skarð aftur þegar heim komið. Margir eru byrjaðar að vera með kandidata sem þeir hafa og eru byrjaðar að þjálfa. Aðrir þurfa að fara beint í djúpulaugin og finna nýjan en að finna afrekshross eða afreksknapa og sérstaklega þá erum við að tala afrekshrossið líka. Það ekki heiglum hent að finna það ef það finnst bara yfir höfuð. Oft getur það tekið fleiri ára að finna slíkt. Þannig að þessi hlutur ekki sjálfgefinn. Þá komið að landsliðshópnum og fyrstan ber þar að nefna þar sem þetta lesið í stafrófsröð allt saman, þá engum mismunur gerður, að Benjamin Sandur, hann var heimsmeistari í ungmennaflokki í gæðingarskeiði á messu frá Káragerði í Berlín 2019 og nú 4 árum seinna þar sem ekki heimsmeistaramót varð, hann kominn til leiks og hefur hann verið með hestinn Fáfni frá Efri Rauðalæk í Eyjafirði og hafa þeir náð ágætis árangri saman á skeiðleikum. En verkefni verið fullstrembið þar sem hesturinn hefur verið kannski örlítið óþjállið heldur við áttum von á. Benjamin bráðleipur og flinkur reiðmaður sem ætlar sér stóra hluti á keppnisbrautinni og þegar búinn að taka stefnuna þangað og væri ekki leiðinlegt ef hann landaði nú gulli sem alveg í kortunum hjá þeim ef allt gengur upp. En það liggur skeiði sérstaklega vel fyrir honum sem og aðrar keppnisgreinar. Guðmundur Björgvinsson, ríkjandi heimsmeistari í 250 metra skeiði á Glúmi frá Þóroddsstöðum. Guðmundur ólíkindatól sem á sér glæsilegan árangur að baki og hefur sýnt það og sannað að allt mögulegt og skemmst að minnast heimsmeistaratitil hans á Hrímnir frá Ósi 2015 í fjórgangi. Hann með mörg heit járn í eldinum og verður spennandi hvað hann hristir fram úr erminni á komandi keppnistímabili. Guðmundur að sjálfsögðu reiðmaður í fremstu röð. Konráð Valur Sveinsson einn af okkar upprennandi knöpum, var hann heimsmeistari í Berlín að losta frá Ekur í 100 metra skeiði og á konni farsæla sögu á skeiðbrautinni með Þórdísi 2013 í Berlín þar sem þau sigruðu í ungmennaflokki 100 og 250 metra skeið ungmenna og síðan aftur og hestinum Sleipnir árið 2017. Konni hefur átt mikillir velgengni að fagna í skeiðkeppni og sérstaklega má nefna snillíkinn Kjark frá Árbæjarhjáleigu. Hann stefnir með Tango frá Litlagarði sem hefur verið feikna vel þjálfaður á síðasta keppnistímabili og náð ljómandi góðum árangri. Það engum betur treystandi til þess að klára það verkefni heldur en konna. Teitur Árnason, segja má að Teitur hafi unnið ótrúlegt afrek þegar hann var heimsmeistari á Dynfara frá Steinnesi í Berlín í gæðingarskeiðinu þar sem var við ofursterkt par að etja, þar sem par var búið að vera allsráðandi með þau stærstu skor sem getur í sögu gæðingarskeiðsins. En Teitur, með hest sem hann fékk í hendurnar hálfu mánuði fyrir mótið og gerði sér lítið fyrir og þeir lönduðu saman heimsmeistaratitli. Teitur einn af okkar yngri knöpum, hann frábær og fjölhæfur keppnismaður í öllum greinum. Hann teflir fram á komandi keppnistímabili, takti frá Vakurstöðum í T1, Nyrði frá Feti í T2 og Atlasi frá Hjallanesi í F1. Ég held við gefum þessum 4 heimsmeisturum, ríkjandi heimsmeisturum okkar gott klapp öllum.
Þá erum við komin í landsliðið sem er búið að vera að velja. Árni Björn Pálsson, okkar allra fremsti reiðmaður, framúrskarandi knapi og fagmaður, mikill metnaður og ástundun og háleit markmið sem hafa drifið hann áfram og það kemst ekkert annað en að sigra og fórnar hann ómældri vinnutíma sínum í íþróttina sem hann hefur uppskorið vel sem slíkur. Frábær keppnismaður og góð fyrirmynd utan sem innan vallar. Hann er með hryssuna Kötlu frá Hemlu í fimmgangsgreinum og eflaust lumar hann á fleiri einstaklingum. Ásmundur Ernir Snorrason, nýr í hópnum, hefur verið í landsliðinu áður. Hann er öllum hnútum kunnugur en er nú að endurheimta setu sín í landsliðinu á nýja leik eftir að vera búinn að endurnýja hestakostinn sem er ekkert sjálfgefið að gera eftir að hafa fórnað keppnishesti sínum fyrir landsliðið. Ási er lúsíðinn, gefur ekkert eftir með háleit markmið og ætlar sér stóra hluta af kökunni, er búinn að sanna það og sýna að með sínum hæfileikum að þangað kemst hann. Hann er með hlökk í slagtaumatölti og Ás á fimmgangsvængnum og eru þau bæði frá Strandarhöfði. Bergþór Eggertsson, skeiðkóngur heimsleikana í gegnum tíðina, þegar hann var með sinn ótrúlega hest Lotus frá Aldingor sem hefur skilað honum ófáum titlum og svo voru sterk áhrif Lotusar á lífi Begga að hann nefndi hofið sitt eftir þessum snillingi, Lotushof. Beggi er kappsamur, vandvirkur afreksknapi sem þjálfar kerfisbundið og af mikilli nákvæmni og er hestakostur hans með besta frá upphafi og Dynfara frá Steinnesi, báðir í skeiðgreinum. Beggi hefur verið hryggjarstykki okkar í landsliðinu í langan tíma og hefur staðið sem eindæmum vel. Og þá kemur nýr knapinn í hópinn Elvar Þormarsson. Hann hefur verið á hraðri uppleið á meðal þeirra bestu með sinni fágaðri og framsækni reiðmennsku, sérlega prúður innan sem utanvallar og verið ósigrandi í gæðingaskeiðum langt skeið á Íslandsmóti og landsmótum með hrossið sitt Fjalladís frá Fornusöndum. Við bjóðum hann velkominn. Eyrún Ýr sem lætur til sín taka sannarlega í fremstu röð og til alls líkleg og jafnvíg á keppnisgreinar á farsalan og glæsilegan feril að baki, stefnir hátt og teflir fram hrossum í fimmgangsvænginn, Leynir frá Garðshorni og Veröld frá Dalsholti. Hans Þór Hilmarsson, nýr knapi í hópnum, skaust upp á stjörnuhimininn með stæl þetta árið, búinn að vinna sig upp hægt og stígandi og svo gerðist það 2022 árið hans Hansa stjörnuár sem verður í minnum haft framtíðar keppnismaður. Hann teflir fram til dæmis Jarli frá Þóroddsstöðum. Helga Una Björnsdóttir, reiðmaður sem lætur ávallt vita af sér með háleit markmið, metnaðarfull og vinnusöm, fer alla leið. Jafnvíg á keppnisgreinar, frábær reiðmaður, hún teflir fram á fjórgangsvængnum og T2 tölti, hún er hnokka frá Eylandi. Jakob Svavar, einn okkar allra besti reiðmaður, fagmaður fram í fingurgómana, alltaf vel undirbúinn með sína hluti á hreinu og hefur verið í fremstu víglinu langt skeið. Hann stefnir með Tuma frá Jarðbrú í T1. James Faulkner sem er nýr í hópnum, hann er ungur knapi búsettur í Svíþjóð með metnað og búinn að byggja upp glæsilegan reiðkost og ætlar sér stóra hluti. Frábær liðsmaður og keppnismaður, kominn á beinubrautina, hann með frábæran hest á fjórgangsvængnum, hálfmána frá Skrúð og stefnir hátt og með góðan þjálfara sér við hlið. Jóhanna Margrét Snorradóttir, knapi í fremstu röð með frábæran hest sem geislar af á keppnisvellinum og eru miklar væntingar gerðar til þeirra. Enda eru þau búin að sanna sig og sýna að fáir standast þessu pari snúning, enda fágætt par. Ragnheiður Haraldsdóttir,
knapi með glæsilega framkomu og mikið keppnisskap. Í fremstu röð reiðmanna, öguð og nákvæm, kemur ætíð vel undirbúin og ætlar sér stóra hluti og hefur sýnt það og að það getur hún. Hún mætir með Úlf frá Mosfellsbæ á Klárastaðavanginn og eitthvað leynivopn hún með á sínum snærum. Saga Sigurbjörnsdóttir, ný í hópnum, kom inn með hvelli þetta árið í meistaradeildina og átti óvenjulega glæsilegan feril í Þingvallagreinum, til dæmis með sigri í 5-gang á Reykjavíkurmóti, Íslandsmeistaramóti og landsmóti með fágaðan og flottan reiðstíl. Hún stefnir á 5-gangsvanginn með Flóka frá Oddhóli. Sigursteinn Sumarliðason. Hann hefur verið í úrvalshópnum með einn fljótasta vekring í heimi, hann Krókus frá Dalbæ, í 250 og 100 metra skeiði. Keppti lítið á honum á þessu keppnisári, en tilbúinn í stóra slaginn á komandi keppnisári. Knapi með mikið keppnisskap og færni til árangurs eins og hann hefur svo oft sýnt. Og þá síðast en ekki síst Viðar Ingólfsson, knapi sem á fremsta bekk, setur markið hátt, með sterkan og sívaxandi árangur sem á efsta stigi reiðmennskunnar, á sterka möguleika, á stór árangri, knapi sem veit hvað að sigra. Þá þessari kynningu lokið á knöpunum og hérna all stórglæsilegt lið að ræða, allt afreksfólk á sínu sviði í misjöfnum greinum og við getum verið stolt, þetta er bara heill hringur hérna, við getum verið stolt af þessum hóp og býði hana sjálfsögðu velkomnan og óskaði margs góðs á komandi keppnisári. Þá bara orðið laust ef það einhverjar spurningar. Ef ekki, þá bara Já. förum við í myndatöku. Þá það næsta skrefið það að fara í myndatöku og stilla hópnum upp og ég vil nota tækifærið og þakka fjölmennafólki sem hefur komið hér og séð af sínum tíma til þess að sýna okkur þann heiður að vera hér, kunnugleg andlit og eigum þeim miklar þakkir fyrir, og þá bara tökum við að... Eigum við ekki gefa þeim bara gott lag? Jú, gefum. Já, förum út. Já. Ef þú ekki bara fá skjól, eða einnig bara úti þegar myndtakan er búin. Þá. Jú. Fín. Já.